Langsung Mas Supir. Kita gosok-gosok lagi ya si Tanggul bersama grup Lenong Tujuh Saudara. Bang Amja. Buat Pak Haji Ali. Pak Haji Ali Bewok. Ada Bang. Kalau kita dengar lagu Setambul, kita macul-macul kemana pelataran udah terang, Pak Haji. Kita mau nyusul-nyusul kemana, kita punya pacar udah diambil orang, Pak Haji. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi tergambar wayang. Bang Sobat Sopir. Aduh Bang Boy. Layang-layang. Aduh sayang. Layang, layang, terbang melayang. Bang Anja, Bang Bul. Jatuh di kongsi Bang Bul, tergambar layang tangan rusak. Siapa bilang tidak disayang? Ada satu Bang Bul semata wayang. Air ranjang besi, aduh sayang. Ya kalau ranjang besi Bapak Jebali Bewok meliputi Bapak. Kalau yang kagak sempet nonton ke lapangan, cukup di rumah sama HP aja dah. Kalau makan padi sama datanya. Di. Main lenong kalau dihadirin sama Pak Haji Ali, anggap aja kena embun penari. Iya. Istrinya ada nggak Bang Bone? Ya dia mah walaupun ada juga terbuka, dia mah bebas. Cuman kalau kayak gini mah ya Bang ya. Ya udah jauh aja orang kayak dia. Ada apa Bang Bewok? Bang Paru. Ya. Bang Agus. Iya. Bisa ya begitu. Iya emang. Dari siang. Kau berjanji sayang pacaran, jangan-jangan dipungkiri. Jikalau tidak jadi Bapak Jaro Aran, Ada. Abang Mul, saya bilang apa rasanya? Jangan nongkrong. Pacar Aran, merapat. Kalau sudah rapat ke ruang-ruang. Anak siapa sih Bang? Kapan rapat saya rapat. Kapan rapat saya rapat Pak Haji Ali. Kalau sudah rapat ke ruang-ruang. Ayo kan. Terima kasih. Kalau belum dapat Pak Haji Ali, belum dapat saya bilang saya dapat. Pacar Aran. Kalau sudah layang-layang Pak Haji Ali. Ada Bang. Bapak RW Marum ada udah. Di depan dari Bang. Kalau belum dapat Pak Haji Ali, dari Cengkareng saya dapetin. Kalau udah dapet Pak Haji Ali, saya bilang jangan dibuang-buang. Padarangan. Ai, sakit amat saya, sakit amat tertusuk duri. Kamu. Kalau durinya patah, kalau durinya patah, Berikut Bapak Jalalan bersama Bos Hara. Bos Hara. Si punya diri. Padarangan. Sakit amat Padarangan, si punya diri. Yang nonton Lenong Tujuh Saudara rapi ya po ya, begitu dong. Sakit amat Sarti punya diri Padarangan. Eli. Eli lagi sibuk, bang. Kalau saya punya suami, Bapak Jaro, Bapak Haji Ali, saya bilang si bekas orang. Burung kekukur, burung garuda. Tukang minyak menjual kain. Kalau burung tekukur, burung garuda. Burung tekukur, burung garuda. Kalau tukang minyak menjual kain. Kalau mau syukur saya, kalau mau syukur pulang, kagak sudah. Kalau masih layang-layang lamanya. Kalau mau syukur Pak Haji Ali, saya bilang kagak pun sudah pulang. Punya vokal begini mending enak aja Pak Haji Ali, enak nih panjang. Kalau masih banyak, saya bilang bang bocor janda ya.